Vírus foun ida ho naran metapneumovirus umanu ne'ebé daudaun ne'e afeta maka'as iha nasaun Xina, liuliu ba labarik ho ema boot sira ne'ebé sistema imunidade fraku, ho nia sintomas hanesan me'ar, inus-metin, kakorok moras no isin-manas. No tuir observasaun GMN husi segunda to'o sesta ne'e, pasiente ne'ebé halo tratamentu iha sentru saúde sira iha Dili, maioria ho sintomas hanesan metapneumovirus umanu. Tuir informasaun husi família pasiente balun iha sentru saúde Comoro, doutór sira fó de'it antibiótiku, maibé semana ida ona nafatin la iha mudansa. Ho situasaun ne'e, reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, Arvind Mathur, sesta ne'e klarifika, vírus foun metapneumovirus umanu hanesan moras baibain ne'ebé akontese liuhusi mudansa klimátika, tanba ne'e la fó perigu ba ema nia vida. Let me be very clear that it's not a new virus. Ha'u hakarak hateten katak ne'e la'ós vírus foun ne'ebé mak foin mosu. Moras ne'e ita detekta kedas iha tinan 2001. I hakarak hateten mós, númeru ne'ebé mak daudaun ne'e iha, la'ós númeru ida ne'ebé derrepente sa'e maka'as. Ida-ne'e númeru ne'e rejista iha nasaun barak, inklui Xina rasik. No ida-ne'e sei iha kategoria ne'ebé normál hela. No atu hateten mós katak HMPV ne'e hanesan moras respiratóriu ka flu baibain ne'ebé ita hetan. No dala barak liu afeta ba labarik sira, ba ema idade avansadu, no ema ne'ebé imunidade fraku, tanba ne'e komparasaun ho moras sira seluk, nia la iha perigu ba ema nia vida, tanba nia iha pursentu ne'ebé ki'ik liu. Or it becomes a little bit more than common cold when it causes pneumonia or lower lung infection or lower respiratory infection. Ho mudansa klimátika ne'ebé iha, Organizasaun Mundiál Saúde mós husu komunidade sira atu prevene an liuhusi uza máskara, fase liman no seluk tan. Aleinde ne'e, Organizasaun Mundiál Saúde mós preparadu hela atu hasoru surtu sira ne'ebé atu tama mai Timor-Leste, tanba antes ne'e forma ona ekipa integradu iha situasaun COVID-19. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.